Miren qué bonitas estas flores, muchachos. Todos los que van a ver este pequeño video de la reforestación natural. Miren qué bonitas las flores. Estas son flores naturales. Miren qué bonitas. Aquí estamos en una zona. Video corto en Solano 503, disfrutando la naturaleza en Zapotlán. Así se vive el ambiente en Zapotlán, con muchas flores, con muchas plantas verdes. Usted puede disfrutar este corto video y suscríbase a mi canal Solano 503 SD. Donde se disfruta la naturaleza, el sonido de los pájaros. Ustedes pueden disfrutar este corto video. No dejen de suscribirse a mi canal Solano 503. Gracias.